Imana ishimwe. Kandi nukuri wishimira igitondo wabonye. Ufurahie asubuhi ambao unapata. Kuko hari benshi bavuye mu mubiri. Kuna wengi walitoka ndani ya mwili. Hari abo turi gusanga mu bitaro. Uko benye tuko tunakuta hospitalini. Hari abari muri gereza. Uko benye biko ndani ya prison. Abo bose bari mu kaga gakomeye. Wale wote biko mshida kubwa sana. Nukuri kweli turiho kubera Imana. Tunaishi juu ya Mungu. Amen. Amen. Turiho kubera iki? Tunaishi juu ya nini? Sema amina. Amina. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Injira mu ijambo. Naingia kwa neno. Gira mugenzi wangu mbese uriteguye? Ambia mwenzako uko tayari? Uriteguye kumva ijambo ry'Imana? Uko tayari kusikia neno la Mungu? Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Yongere ihabwe icyubahiro. Apewe sifa. Nawe wari uri kurira. Wewe mwenye ulikuwa na lia. Tangire wumve ko ubutabazi bwawe buri hafi. Anza kuona kama msaada yako iko karibu. Mbese hari icyo Imana yavuganye nawe? Kuna kitu Mungu alizungumza na wewe. Mbese iminsi 40 uyihagazemo neza? Siku 40 unasimama ndani vizuri. Twebwe twahungiye ku Mana. Sisi tumekimbilia kwa Mungu. Mu minsi 40 twiyatse ibyo kurya bya saa. Siku 40 tunakatala chakula ya ahari. Tunasema Mungu, nubwo abantu batadutabara, hata watu hawawezi kutuokoa, ariko wowe uzatwumva, lakini wewe utatusikia. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Nzi neza ko uyu munsi Imana iri butwumve. Mimi najua leo Mungu atatusikia leo. Hari igitangaza Imana igomba gukora. Kuna muujiza Mungu atafanya. Ibirenge by'abavuga butumwa bijya bisiga inkuru nziza ku musozi. Miguu ya wahubiri inachaka habari njema. Tugiye gusoma muri Zaburi ya 83 kuva ku murongo wa 1 kugera ku wa 4. Iyi Zaburi iravuga ngo iyi ndirimbo ni Zaburi ya Asafu. Mana ntuceceke, Mana ntuhore, ntiwirengagize, kuko abanzi bawe bagira imidugararo, abakwanga babyukije umutwe, bagambirira imigambi y'uburiganya ngo bagirire nawe ubwoko bwawe, bagira inama abo urinda mu murwisho, baravuze bati nimuze tubarimbure batabishyanga, kugira ngo izina ry'Abisirayeli ritibuke ukundi. Amen. Ongera ugende, turacyahagaze. Wende tena tungale tumesimama. Waje gusenga. Tunakuya kuomba. Ongera ujye mu gitabo cya Daniel. Kitabu ya Daniel. Ibice byaho 3. Sura ni 3. Urahera ku murongo wa 13. Taanza mstari ya 13. Yageza kuri 25. Tafika kwa 25. Tusome muri Daniel ibice 3 guhera ku murongo wa 13 kugera ku 25. Mutwe w'amagambo aravuga ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego bagakoramye ibishushanyo. Nuko Nebukadinezari ararakara cyane, ategeka ko bamuzanira Saduraka na Meshaki na Abedenego, nuko babashyira umwami. Nebukadinezari arabakabukana aravuga ati, mbese Saduraka na Meshaki na Abedenego, nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze? Nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isakambu n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko byose bivuga, mukemerera ko bara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza. Ariko nimutakiramya ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana, maze Imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe? Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Nimba ari ibyo, Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza, Nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Nebukadinezari arabiranwa n'uburakari, mu maso he hahinduka ukundi, areba Saduraka na Meshaki na Abedenego igitsure, ategeka ko benyegize itanura ngo rirushe uko ryari rikwiriye kwaka karindwi, maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze, abategeka ko bose Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko babona abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye, babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari ryikubagaho kandi umuriro ugurumana cyane, bituma ibirimi by'umuriro bisumira abo bagabo bari bateruye Saduraka na Meshaki na Abedenego birabica. Nuko abo bagabo batatu Saduraka na Meshaki na Abedenego bagwa mu itanura ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshywe. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, ahaguruka n'ingoga abaza abajyanama bati,
harya ntitwajugunye mu muriro abagabo 3 baboshywe? Aramusubiza ati ni kuko nyagasani. Arababwira ati dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'umwana w'Imana. Amen. Pigia Yesu makofi. Neno ilinigusa kwa roho leo. Yamfashije cyane cyane. Imenijenga sana sana. Nashatse gusoma irindi jambo. Nilitaka kusoma ingine neno. Naryo riri mu byakozwe n'intumwa. Ndani ya Ufunuo. Ku gice cyaho cya 12. Kwa sura 12, Matendo ya Mitume sura 12. Naho n'umugabo witwa Petero. Ni Bwana jina yake Petro. Uburyo yatabawe n'Imana. Jinsi aliokolewa na Mungu. Duhereye rero kuri iyi Zaburi ya 83. Tunapoanza kwa Zaburi ya 83. Mana ntuceceke. Mungu usinyamaze. Mana ntuhore. Mungu usinyamaze. Niwirengagize. Usiweze kujua. Kuko abanzi bawe bagira imidugararo. Kwa sababu adui wako wanakuwa na furaha. Abakwanga babyukije imitwe. Wenyewe wanakuchukia wanainua kichwa. Haleluya. Amen. Ahangaha Dawidi. Hapa Dawidi yavuze iyi Zaburi alisema Zaburi bitewe n'igihe yari arimo, sababu ya muda alikuwa ndani. Ariko duhuje n'ibya Sadraka na Meshaki na Abednego, tutanisha mambo ya Sadraka na Meshaki. Abantu bari bahagurutse gutoteza ubwoko bw'Imana. Watu walikuwa wamesimama kutatiza. Abantu bari bahagurutse kugira ngo abantu bange Imana. Watu walikuwa wamesimama kuchukia. Ariko abantu bange Imana nabo bazibukwa. Watu wanakachukia Mungu hawatakuwa. Ariko abakunda Imana bazibukwa. Wenye wanapenda Mungu batakuwa. Kandi abakunda Imana bazatabarwa. Wenye wanapenda Mungu batakuwa. Imana yacu ntabwo ari Dagoni. Mungu wetu haiko Dagoni. Wananirwa kumva amasengesho yacu. Akose kusikia maombi. Imana izadukiza amaboko y'abanyabyaha. Mungu atatuokoa mikono ya wenye dhambi. Hari ijambo numvise cyane muri Bibiliya. Kuna neno kubwa nimesikia mu Biblia. Yankozeho. Imenigusa. Impamvu mubwiye ngo asome. Sababu nimemwambia some. Numvaga buri muntu wese ninza gusobanura. Taka kila mtu nikitafasiri. Araza kumenya aho zavuye. Atajua wapi imetoka. Agatekereza ko ari iz'umutwe wanjye watekereza. Siwase ni kichwa yangu imefikiria. Reka mbabwire ngo babwiye uwo mwami. Chanibambie waliambia yule mfalme. Ngo ntabwo dutegereza kukugira irindi jambo. Sisi hatutangoja kukwambia maneno. Ntabwo turi buramye ibishushanyo zawe. Hatutaabudu sanamu zako. Ari ijambo uyu mwami nawe yavuze. Kuna neno mfalme alisema. Imana iri bubakiza amaboko yanjye niyi. Mungu atawaokoa mikono yangu. Oh, haleluya. Ibyo nibyo bisiribwira. Ile ni batu ya dunia. Imana yakudukiza ntabwo ijya kugishina. Mungu kutuokoa Imana yakudutabara ntabwo ijya kugira kanaka. Imana igutabara igutabara. Mungu anakuokoa na anakuokoa. Yesu ashimwe. Iyo yavuze ngo mujeho. Isema nimekuja kwako. Ibije kugutabara ibizi. Anakuja kukuokoa. Ariko umuntu akagucinege. Mtu anakukata. Akakubwira ngo wese uzava muri ubwo buzima. Sema wewe utakuwa wa hili maisha. Akakubwira ngo nudakora ibi ngibi. Usipofanya hivi. Ntabwo uzagira aho ugera. Hautafika kwa ile akakubwira ngo Imana yacu ntabwo izaceceka. Mungu wetu izadukiza amaboko y'abanyabyaha. Kwa mikono ya wenye dhambi. Haleluya. Amen. Dufite Imana itajya ibura uko ibigenza. Tuko na Mungu mwenyewe akosake gisi ya kufanya. Aba bagabo rero bamaze kubona ko Imana itajya ibura uko ibigenza. Watu saba liona gisi Mungu akosake gisi. Kuramya ibishushanyo bibashwe. Kuabudu sanamu za kuchonga. Imana dusenga. Sema Mungu tunaye. Ibasha kudukiza amaboko yawe. Ibasha kutuokoa kwa mikono yako. Kandi nawe itadukiza umva we. Kama hatuokoe. Abantu bamaramaje. Sikia watu ambao wamesimama. Nawe Imana itadukiza. Hata Mungu atuokoe. Nawe Imana itagira ute. Hata Mungu atufanye nini? Imana yacu izaza yagucece. Mungu wetu hatakuya hata nyamaza. Reka mbabwire. Acha nibambie. Hari igihe uza mu rusengero. Kuna wakati uri gushaka igitangaza. Tafuta ukabangwa nitagikora. Sema kama hapa. Ugaruke gusenga. Sitakuja kuja. Yenda urabakuza urusengero utazagaruka rwose. Ujiangalia kama utarudia kanisa ijaye. Hari abagishaka gusenga. Wenye wangali wanaomba. Usumwe nigeze ngenda njya kuri seserika. Nilienda seserika. Nahasanze groupe nini cyane. Nilikuta groupe ya kabambi. Hari abantu bari gusenga. Kulikuwa watu biko wanaomba. Wamunyiragaho akekwereka ko atari no kukureba. Kulikuwa na mupita ko na kuonesha hapo. Wagenda kugiye kumana ubuhanuzi
ukienda kupatia unabii anaenda mbio. Yari groupe yaturutse Kinshasa. Ilikuwa group ilitoka Kinshasa. Bari gusenga mu muriro. Walikuwa naomba na Mungu. Bari gusenga bafite gahunda. Wanaomba biko na program. Bari gusenga bizeye Imana. Wanaomba banaamini. Bari gusenga badashaka ubuhanuzi. Wanaomba abataki unabii. Yesu ashimwe. Amen. Nabyo ni byiza guhanurirwa. Nayo ni mzuri. Ariko icyambere manzi utekereze. Kitu ya kwanza. Ese kwa kuri gusenga Imana usi. Uko naomba Mungu mwenye unajua. Uri gusenga Imana uzi kuri bugutabara. Naomba Mungu mwenye unajua. Cyangwa uri gusenga ko ugira ngo abahanuzi baguhanura. Ama naomba juba nabii bakutabirie. Imana ninzaho. Mungu akikuja kwangu. Ndaza kukubwira iby'ubuhanuzi. Nitakwambia mambo ya kandi ibyo ndakubwira. Yenye nitakwambia. Biraba bivuye ku Mana. Takuwa imetoka kwa Mungu. Wala kuntegerezaho igisubizo. Usiningoje kujibu. Yewe ntacyo nakubwira kizima. Kuna cha msima wene za Kuko yewe ndi nyama n'amaraso. Niko nyama na Ariko damu. hari uri muri nge. Kwa mwenye iko ndani Ushobora yangu. kukubahora. Naweza Hari kufungua. muri nge. Kwa mwenye iko ndani yangu. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Hari icyo Imana yavuganye nawe. Kwa Kenyani Mungu alisema na Hari wewe. icyo Imana yavuganye nawe. Ndiye Mungu alisema na mimi. Haleluya. Amen. Ariko tuzi ikintu kimwe gusa. Tunajua kitu kimoja. Ni Imana twuburiye amaso. Ni Mungu ambaye tunainuliwa macho. Twageze ku murongo wa 3. Tumefika kwa mstari ya 3. Aravuze ngo kuko abanzi bawe bagirira imidugararo. Kwa sababu wadui wako watapata tatizo. Abakwanga babyukije umutwe. Wenyewe banakuchukia banainua kichwa. Bagambirira imigambi y'uburiganya. Banakusudia mambo ya uasi. Ngo bagirire nabo ubwoko bwawe. Tuwatendee mbaya taifa lako. Bagirire inama. Watendee shauri. Aburindira mu rwihisho. Wenye unaindaka ndani ya maficho. Ngo baravuze bati. Balisema ya kwamba. Nimuze tubarimbure. Ukuje tuwaangamize. Batabishanga. Wasikue taifa. Kugira ngo izina ry'Abisirayeli tibuke. Jina la Israeli isikumbuke tena. Amen. Amen. Iyo ni imigambi ya Satani. Ile ni makusudi ya shetani kwa maisha. Satani nta kindi yifuriza ubwoko bw'Imana. Shetani atafute kitu kingine kwa taifa. Umuntu w'Imana yahora mu bibazo. Taka mtu wa Mungu akwe kwa tatizo. Umuntu w'Imana yahora mu bigeragezo. Mtu wa Mungu akwe kwa Ariko tatizo. Imana yacidukiza muri byose. Uweta natuponya kwa Imana yacu mabudu. ihora itubereye amaso. Uweta Imana natuponya. yacu ihora itubereye ku rugamba. Uweta Niyo natuponya. mpamvu bene data turi kumvira ijambo. Leo tunasikia hivyo. Abari kure n'abari hafi. Wenye viko mbali Umenye na neza karibu. yuko Imana itabara. Tuwe kwamba Kandi Mungu Imana yote anaokoa. igikura igisuzugurira ku mwana Mungu w'umuntu. anaondoa masara kwa Itaranze ngo mwana. ni wa kwande. Ndani yake ni wa Mungu. Haleluya. Amen. Wowe uri kumva ko nta butabazi uri mu. Wewe nilikuwa nasikia hakuna wokovu. Ndakubwiza ukuri. Nakwambia Uyu kweli. munsi wa none. Siku ya leo. Ntabwo tuzategereza ejo. Hatutangoja Ahubwo kesho. uyu munsi wa none. Ni siku ya Hari leo. ubutabazi bwamanutse muri iri teraniro. Wokovu umeshuka ndani ya Mujya mkutano. mumenya yuko ijoro ryose Unajua usiku. Tumiteraniro. Tunataka tuko naombea turi mkutano. kugira Imana ngo Mana utabare. Tunaambia Mungu Turi wokovu. kugira Imana ngo Mana urokore. Tunaambia Mungu Uzajya utabare. wifuza kwinjira mu iteraniro. Tunahitaji kuingia Uzajya mkutano. wumva ufite inyota yo Unasikia gusenga. kuna kiu ya Kuko kuomba. babarayemo. Tumejua Babaraye Bwana. bari kukwingingira Imana. Wanabiko wanaabudu kwa ajili yako. Imana yacu ntibesha. Mungu wetu wadanganyake. Yesu ashimwe. Amen. Hari ibihe wanyuzemo. Una nyakati Byari biri ulipita. kugutera ubwoba. Ulikuwa na Byari biri kuogopesha. kukwereka yuko nta butabazi. Kuonesha hakuna Ariko wokovu. reka nkubwire. Ili acha nikwambie. N'inzara yahaguruka. Hata njala Niyo inasimama. magambo yahaguruka. Hata maneno Reka inasimama. wowe gusa. Acha wewe. Tegereza Uwiteka Imana. Ngoja Bwana. Haleluya. Yesu ashimwe. Ntabwo Imana ireba imyaka yawe. Mungu aonake miaka Hari yako. abakobwa birebaho. Kuna masichana Bakamubona wanaona. n'abahanuzi Sema baravangiye. ni manabii wamechanganyikiwa. Ngo ubwo se nkanjye bari kumanurira ubukwe. Sawa mie wananitabiria Ubwo bukwe ndoa. buzanyura hehe? Ile ndoa itapita wapi? Reka nkubwire. Acha nikwambie. Ibidashobokera umwana Ili w'umuntu. haliwezekane kwa Imbere mwana. y'Uwiteka Imana Kwa birashoboka. Mungu vinawezekana. Iwanyu ntabwo bishoboka. Kwani Aho haviwezekani. utuye ntabwo bishoboka. Wenyewe naikala Ariko haviwezekani. ku Mana byose Kwa birashoboka. Mungu yote vinawezekana. Yesu ashimwe. Amen. Muribuka cyane bari bagiye gushingura Kumbuka watu walikuwa nenda umwana zika. w'umupfakazi. Toto ya Yari mchana. yagiye koko. Alikuwa ameenda Bari kweli. bagiye ku kiriba baragenda. Wanaenda Ngo kwenye bari berekeje ku kaburi. Walikuwa nenda kukaburi. Amen. Amen. Ariko ntabwo bageze ku kaburi. Lakini hawakufika kwenye kaburi. Yesu ashimwe. Amen. Hari ubwo bageze ku kaburi. Walifika Ntabwo kaburi. bagezeyo. Hawakufika Nyamara pale. byari byarangiye.
ilikuwa bari vinaisha, banafunitse n'umurambo, wamefunika bari na maisha, banamushoreye, haleluya. wanaenda. Ariko icyo gihe Lakini Imana ile wakati itagira uko ibigenza, Mungu akosake vya kufanya, iramanuka ivuga ijambo rimwe gusa. shuka akasema neno moja. Hahandi ubona ko bidashoboka, Ile fasi unaona hano vipi, ubona ko byarangiye, pengine unaona ahantu vinashindikana, ubona ko bagiye pengine kugushungera, unaona banaenda ahantu ubona kuona, ko ugiye gushingura, unaona unaenda tika, Imana iragaruka igatanga Mungu ubuzima. anarudia akanaleta uzima. Hari umubyeyi uvuze ngo yaguye muri dushe, Mzazi mali alisema alianguka ndani ya dushi. jya usenga ufite kwizera. Kwa naomba na imani. Hari umuntu uri mu bitaro, Kuna mtu yuko hospitalini, nawe yaguye nkawe, alianguka kama ariko yeye. hashize nk'ukwezi Inaisha mwezi asinziriye, na anasinzia, ari muri koma, iko ndani ya koma, ntabuja, abuje, ntiyumva. asiki yake Yageze no muri Faisal, fika murofa, ashaka kumubaga, alitaka ariko babona kumutoa, ubwonko bwivanze n'amaraso, baliona babona pombe nta kundi ichanganyika, babigenza. baliona hakuna Baramubwira ati kisomo, genda utegerereze iwanyu, wende uongojee wenda kweli, Imana izakurokora Mungu anaweza cyangwa kuokoa se uzapfa. ama utakufa. Ari iyo ngiyo gusa. Iko kule, Icyo gihe yaguye, hata alianguka, ntabwo yongeye kumenya iyo ari. hakujua kwenye iko. Ukwezi kurashize ntazi iyo ari. Mwezi naisha ajue kwenye iko. Yesu ashimwe. Araryamye gusa asinziriye aho ari. Analala tu anasinzia kwenye iko. N'imiti bamuha Na dawa niyo wanakupatia kugabanya uburibwe gusa, ya kupunguza nta maumivu. kindi bamumarira. Kuna kitu kingine. N'abaganga barananiwe, Na ubu waganga bategereje gupfa, anangoja kufa, umunsi we nugera siku yake apfe ikija bishire. afariki. Ariko ahangaha twumvishe umumama Hapa tumesikia ngo mama yaguye muri dushe kare. alianguka kwa Ntabwo dushe. mwakomera Imana amashyi. Huwezi kupigia Mungu makofi. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe sana. Arindi mubabwiriza ijambo ry'Imana, Wanawahubiri habari njema. kandi Imana irakomeye. Mungu iko na nguvu. Yesu ahabwa icyubahiro. Amen. Bwira ikibazo cyawe, Shida waambie ngo shida. njye ndi kumwe n'Imana ishobora byose. Iko na Mungu muweza yote. Bwira ikibazo cyawe, Ambia shida ngo yako. mpagaze mu kwizera, Simama mu ntabwo Imana. Imana yanjye izaceceka. Mungu hata Uyu nyamaza. mugabo Dawidi Uyu Bwana yaricaye Dawidi. amenya yuko Imana itazaceceka kuko Alikaa yayisenga. akajua kwamba Mungu hata Haleluya! nyamaza. Aravuga ngo Mana, Nasema Mungu, aba bantu bashaka ko izina ryacu watu ritazongera kwibuka, wanataka jina yetu ariko siku tuzi ko wowe Tunajua ushaka wewe. ko izina ryawe Nataka jina rihesha icyubahiro muri twe. wewe sifa ndani yetu. Amen. Amen. Imana iramanuka. Mungu akashuka. Gira mugenzi wawe, Imana iramanutse. Ambie mwenzako Mungu anashuka. Hari imitego myinshi yari iduteze, Na mitego mingi ilikuwa hari uburwayi bwinshi bwari na bwamanutse, magonjwa mingi ilikuwa ikuzimu barimo barakoresha inama buri munsi usiku wanafanya leo. kugira ngo bahangamize ubwoko bw'Imana, Tuangamize taifa. batubuze amahoro. Batukosesha Ariko reka mbabwire, Kiliacha ijuru Mungu. naryo ryateraniye kugutabara. Kuni imesimama kwa kukuokoa. Ijuru ryateraniye Kuni kugutabara. imekusanyika kwa Reka kukuokoa. mvugane n'uriya mumama ahaguruke. Sema na ule mama simama. Nakomeje kubwiriza ariko numva biri kumbuza amahoro. Mbili nikasikia bila Niyo mpamvu kukosesha. ubonye ndambitse Bibiliya hasi. Ndio mimi naweka N'uyu Biblia mumama uri chini. imbere yawe Huyo mama ateze yuko mbele. igitambaro. Anatega Reka kitambaro. mpereze ubutumwa bwe. Tanikupe utume. Haguruka kugira ngo tuvugane ku ijambo Simama tu ry'Imana. tuzungumze kwa Imana Mungu. yo mu ijuru izaza ye guceceka. Mungu wa mbinguni atakuja hata nyamaza. Imana yanyeretse hari imitego wowe baguteze, Nionyesha kuna none mitego. wari ugiye kurwara ikibyimba mu nda, Ungegonjwa kandi ukajya ugira iseseme n'isereri bya buri kanya, ungekuwa na kandi rose. n'uyu munsi Pia na hari ibimenyetso wiyiziho. Una alama yenyewe Niyo unajua mpamvu kwa. umwami Imana ambwiye ngo Bwana Mungu ntabwo ameniambia. azemera ko inda yawe bayibaga. Kubali tumbu yako Imana bali. irambwiye ngo igukuyeho ikibyimba mu nda. Ameondoa. Ikindi cya kabiri, Ingine yanze ya kujya mu bitaro kujya kubabara muri CH. Atasa wende hospitalini usiashika hudumie. Hereza Imana icyubahiro. Patia Mungu utukufu. Imana inakubohore, Mungu akufungua. winjiye ahandi hantu. Muingia fasi. Izo mbaraga zari ziri kukugenda Ile nguvu ilikuwa uyu natembea. munsi zive kuri wowe mu izina rya Yesu. Utoke kwako leo. Utangire ubohoke, Uanze wakira agakiza mu izina rya Yesu. Imvura yari yakugwiriye y'ibibazo, uyu mwanya irahise. Amarira wari uri kurira, Imana yakuye ku mubiri wawe. Ugiye kwakira igitangazo uyu munsi, kandi hari icyo Imana ikoze mu mubiri wawe. Yicarire, icyo nicyo cyari cyambujije amahoro. Ile njoo ilikuwa nanikosesha amani. Hari uburwayi bwari bukurimo buri Kuna kuza, magonjwa ilikuwa ndani yako. Imana iragukishije. Mungu anaiponya. Mwese muvuge ngo amina. Jengo tumsema neno.
iyo twamaze gusenga tuba twinjiye mu zindi mbaraga. Ni ukuvuga ngo aya masengesho ngiye ku bwanjye y'iminsi 40 nayafashe mu masengesho yo gutegeka. Ntabwo wabyumva kuko twasabye ubutabazi bw'Imana. Niyo mpamvu twabwiye Imana ngo niba ari indwara turayitegeka iva ku muntu igende, kandi bigomba kubaho mu izina rya Yesu. Abazizera izina ry'Imana ishobora byose bazakora ibitangaza, noneho bakora n'ibyo atigeze akora. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen. Ese mu cyumba cy'umutima wawe bimeze gute? Ese wowe kuri wowe aya masengesho ni iki yaremye mu mutima wawe? Ni nini iliumba mu roho yako? Ishakemo agakiza. Jitafute ndani wokovu. Bwira Imana ikurokore. Mbia Mungu akuokoe. Kuko tugiye kwinjira mu nzira yo gutabara. Tunaenda ingia mu njia ya kuokolewa. Kuko twasabye ubutabazi ku Mana. Tuliomba msaada kwa Mungu. Yesu ashimwe. Amen. Reka nongere kubwira umukozi w'Imana Eric. Ambia mtumishi ya Mungu. Yongera haguruke adufashe gusoma. Simame tena kusoma. Imana ishimwe. Amen. Asubire hahandi. Arudie ile fasi. Kwa Nebukadinezari. Pale kwa Nebukadinezari. Mu gitabo cya Daniel. Kitabu ya Daniel. Dusomere neza. Tusomee pale. Ndashaka ngo tugendane neza. Saka tutembee vizuri. Ese wowe Imana uri gusengura yisi? Mungu naye muombe na mtu. Ese aho wicaye Fasi unaikaa. wahaye agaciro? Umepatia sababu. Ese sababu. wibutse ko hari abaraye ku gicaniro? Ese wibutse ko hari abasabye Imana kudutabara? Ese wibutse haleluya? Yesu ashimwe. Gira mugenzi wangu umubabaro n'uw'igihe gitoya. Shinda ni ya muda kidogo. Umubabaro n'uw'igihe gitoya. Tabu hii ni ya muda kitambo. Umubabaro n'uw'igihe gitoya. Shinda hii ni ya muda kitambo. Amen. Amen. Reka yongera dusomere kuri umurongo wa 13. Kwa mstari ya 13. Igitabo cya Daniel ibice 3 guhera ku murongo wa 13. Yego. Nuko Nebukadinezari ararakara cyane. Ararakara cyane. Ategeka ko bamuzanira Saduraka na Meshaki na Abedenego. Rekera. Nuko Nebukadinezari ararakara. Nebukadinezari hari abantu urimo kugenda. Kuna watu natembea. Bari kuguhekenyera amenyo. Banakupekenyera. Hari abantu ugira akantu ugeraho. Bagahekenya amenyo. Wanasanga. Bakava hano bakajya muri Tanzania. Bakava hano bakajya kubohaboha. Ariko reka nkubwire ngo uyu munsi hamanutse ubutabazi. Hamanutse Imana yo kukubohora. Hari abantu bakoze bo ubwabo bishingikirije uburakari bwabo, ariko nibaze Imana dukorera. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Imigambi yabo yose yabujijwe. Makusudi yao imetoweka. Hari icyo Imana igomba gukora. Kuna kenye Mungu atafanya. Mama, hari icyo Imana igomba gukora. Mama, kuna kitu Mungu atafanya. Wambaye agatambaro zamuka ubwira umuhanuzi. Nikutabirie simama. Nubwo abantu baguteye inkovu nyinshi ku mutima. Hata watu balikufanya kovu nyingi. Kandi bikaremereza umutima wawe. Inalemea roho. Noneho nasema Mungu. Njyewe nta nubwo nzanatabara. Mimi siwezi okolewa. Wari ufite kwiheba cyane. Ulikuwa na shida. Ariko ahantu winjiye ni mu bundi bwami. Basi umeingia nyingine ufalme. Imana igukuyeho ibisazi. Mungu anakuondolea wazimu. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Uyu mumama agira marira ku mutima. Uyu mama anakuwa na machozi kwa roho yake. Hari n'ibindi bintu bigenda muri na vitu vingine natembea kama yeye. Ariko reka nkubwire. Kini acha nikwambie. Ubwami bw'Imana uhagazemo. Falme wa Mungu na akira gukira mu izina rya Yesu. Pokea kupona kwa jina la Yesu. Kukugenda. Ile nguvu ilikuwa kutembea. Zigusohotsemo mu izina rya Yesu. Sasa inakuondokea. Imana ishimwe cyane. Iyicarire kugira ngo izina ry'Imana lihabwe. Jina la Bwana lihabwe. Wazabirangwa n'uburakari. Hari abantu bazamukanye imbaraga kugira ngo baguteshe umutwe. Ariko hari Imana imanutse kugutabara. Reka nkubwire ibyo bari bishingikirijeho byose. Uyu munsi Imana yabirimbuye. Imana yakuye amahanga imbere yawe. Amen. Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amen. Ndumva nababwira ngo nasikia ni marira mwari mufite. Machozi mlikuwa Imana yahanaguye ku maso yawe. Ipagusa kwa macho yenu. Mwuka arimo kumbwira ngo mpagurutse abakobwa. Roho iko naniambia nisimamishe wasichana. Imana ikumbwira ngo mpagurutse abakobwa bafite kwizera. Nisimamishe wasichana wako na imani. Abakobwa bafite kwizera. Wasichana wenye biko na imani.
mugiye gutera haleluya 3 z'ubutsinzi. Ninatuma haleluya ya ushindi 3. 1 2 3. Haleluya. Amen. Haleluya. Mwicarire. Mwikale. Nashaka kubabwira ko hari mariage zimanutse icyo. Nataka niambia mariage kuko zinashuka. Wikurura ngo harimo niyanjye. Useme na mimi uko yangu. Hari abantu bari bahagurukanye uburakari. Watu walikuwa wamesimuka na bisirani. Ubyumve cyane. Ubisikie sana. Ubyumvire mu mwuka. Ubisikie mu. Bari bahagurukanye uburakari. Walikuwa wamesimama na bisirani. Ngo bakubuze gushaka. Bakukoseshe. Ariko hari imbaraga z'Imana. Kuna nguvu za Mungu. Zimanutse kukubohora. Inashuka kufungua. Tutari twagera mu kwezi kwa mbere. Atiyafika kwa mwezi ya kwanza. Hari abakobwa 3. Kuna wasichana 3 bagiye gufatirwa irembo. Wanaenda kufungia mlango. Imana yacu ishimwe. Kandi Uwiteka ahabwa icyubahiro. Amen. Hari ahantu Nebukadinezari yavuze. Kuna fasi Nebukadinezari alisema. Na hasome ngo Imana iri mu nkiza amaboko yanyu ni. Mungu atakayeniokoa mikono yenu. Hano ku murongo wa 15 Nebukadinezari arababwira ngo mbese Imana irubakiza amaboko yanjye ni iyihe? Yesu ashimwe. Byumvirize. Isikie muziki. Yari umwami kwa mfalme. Kandi yari afite ububasha bwose. Uweza yote. Kwa bariya abantu. Kwa wale watu. Arangije yanzura umwanzuro wa nyuma. Kisha akasema neno ya mwisho. Abari baranzuye imyanzuro ya nyuma ku buzima bwabo. Wale walikuwa wamepanga mipango ya mwisho. Babwira ngo mfite Imana. Bambie niko na Mungu. Babwira ngo mfite Imana. Bambie niko na Mungu. Aba bagabo nabo barabajyana. Aba bwana bakababeba. Kwihuse cyane barabajyana. Hiyo sana bakabapeleka. Batangira kumva ubwoba muri bo. Anza kusikia woga ndani. Ariko bibuka ko bafite Imana. Bakakumbuka kebiko. Barangije babwira Nebukadinezari. Bambia Nebukadinezari. Nta mpamvu n'imwe. Hakuna sababu hata moja. Yo gutekereza ibyo tugusubiza. Ya kuwaza vya kukujibu. Twebwe icyo tuzi neza. Kitu tunajua moya. Ntabwo turi kubarira Imana sawa. Hatutaabudu miungu yako. Ukora ibyo wumva. Fanya vyenye unataka. Yesu ashimwe. Hari umusubiza wizeye Imana. Kuna kujibu na unaamini Mungu. Uyu mama yaje arwaye. Uyu mama alikuja na akavuga ngo komeza utsinde. Unamgusa anasema tena shida. Ndimo ndumva umutwe. Nasikia kichwa. Ariko nashimye Imana. Nilishukuru Mungu. Yagarutse. Amerudia. Nta muntu uri kumutsindagira. Kuna mmoja anamushika tena kumshika. Hari Imana yagukoze. Mungu alikugusa. N'uyu munsi igiye kugukora. Na leo Mungu anaenda kukugusa. Ntabwo uzongera gutebengera abantu amaboko. Hautategea watu mikono. Ubyumve cyane. Ubisikie sana. Ntabwo uzongera gutegera abantu amaboko. Hautategea watu mikono. Hari Imana iremye none. Kuna kenye Mungu anaumba sana. Kandi hinduye amateka yawe. Anageuza story. Ya bindi byose wari uri kwibonaho by'ibikira. Ndio tulikuwa najiona hapo. No kujya wumva ugiye kwikubita hanze. Nasikia unatanguka chini. Vertige Imana yikuye ku buzima. Ile vertige Mungu anaitosha kwa maisha yako. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Nababwiye ngo uriya mu mama. Ambia